Kirain. Apa? Udah bang, kalau lagi gini urusan gua. Oh abang. Nah, nih kenalin. Eh, lu mau ngapain datang kemari rame-rame? Lu belum tahu bang, gua mau ngapain? Gua belum tahu, gua kepengen tahu. Apa juragan lu pada mau di mana main futsal? Lagian dia gua mau ngalang-ngalangin di omongan gua masuk ke dalam. Gue bakal ngalang-ngalangin. Abang berani lawan saya. Jangankan lu, cangcingnya babe lu bawa kemari. Cangcingnya babe gua suruh bawa kemari. Lu bawa kemari. Satu kelurahan gua suruh bawa kemari. Lu bawa kemari satu kelurahan. Jangankan satu kelurahan bang, Palu Raya udah gua bawa kemari. Iya ya, kelurahannya ya. Ini satu kampung kayak sini Pak Lurah. Iya. Pak Lurah, biar tali listrik gua kagak putus, ada ke 800. Iya. Tuh langsung rogoh dah tuh. Alhamdulillah. Ini gatel ini mah gatel banget. Pak Lurah tangannya gatel, kata kali kalau nggak ada duit. Nah itu betul. 2.000. Oh iya. Hehehe. Tuh, waktu main-main gara-gara duit main. Berantem. Eh bang, abang tahu pohon jati? Gua tahu pohon jati. Abang tahu pohon jati? Gua tahu pohon jati. Itu pohon jati itu sup pendiri. Kalau abang dibilang kagak ngerti, mari bentar lu. Lah, tuh, tuh, tuh. Ya. Lu minta ganti Karim, minta ganti Karim. No, aman, no, ganti Karim. Minta, minta. Lu minta Bang Bobi, Bang Bobi, Bang Bobi minta, minta. Jangan Ali mana, jangan Ali, jangan. Bang, ini bagi dua ya. Gua makan gua Oh semua. siap. Weh. Peraturan. Oke, siap. Mic-nya mati. Kita berkaya sampai mati. Kita berkaya sampai mati. Berkaya sampai mati. Sampai mati. Sampai mati. Bang, kalau emang pohon jati itu sepeniti, itu peniti ada dalam peti. Lantas. Nanti kalau kita berkaya sampai mati, kita buktiin. Eh, yang makasih ya, makasih. Ini warna merah orang ada PT. Warna merah orang ada ini. Lo kasih biru mau yang merah lo ya. Kita buktiin sampai mati. Itu ngapain tuh? Ayo, lagi lah. Ngumpulin duit. Diam diam. Diam diam. Nih, parkiran siapa jatuh nih? Tuh. Tukar duitnya salah kali. Eh, tar lu ini gua berantem. Oh. Harus sudah-sudah ini. Eh bang, Apa? Tembolok anak panjangan beli hijau di pasar Belitang. Di pasar Tegolak mau jadi panjangan lu jual buat bayar utang. Buset deh lo, Bang. Utang gua udah bayar belum? Ya jawab Jangan utang. Bang. Bang, jelek-jelek ini kalau kau punya nama. Lantas. Lu kenalin nama si Bongkok, belinya jauh di pasar Tiongkok. Nih kalau udah maju biji mata kaki lu. Kurang duitnya dari saya. Kalah lagi baik. Kalangin gua. Itu jatuh gua. Eh, gunting bahan. Selesai. Eh bang, jelek-jelek ini kalau kau punya nama. Maksud? Lu kenalin nama si Bongkok, belinya jauh di kota Tiongkok. Nih kalau lu bacok biji mata lu kaki lu bisa borok. Nih lu tanya nama calon nganten. Terusin apa kagak? Jalan nganten ini terusin apa kagak? Mata kaki borok ini. Calon yang maju dah. Sawerannya minta. Ayo terusin. Jagoan. Dia mah, apa itu? Lah. Siap, begitu bocah itu. Gunting bahan cepet banget larinya. Iya. Buset, lagunya ganti, lagunya ganti. Hei. Lagunya ganti katanya. PRT, RW, apa lu lah? Boleh disebutin. Boleh lah cari kes boleh nggak nih? Boleh. ST 12. ST Solo kali. Pesan terakhir buat lo. Opang biar garing. Sunatin. Ulang tahun ntar habis asar. Ulang tahun habis asar bang. Udah. Lu orang lagi ngobrol pakai kemarin ikut. Gimana sih? Sampai kalah ya. Emang gua tugasnya ngobrol bang. Saya motong bahan. Jawara licin banget kayak Ingus. Hah? Jawara licin banget kayak Ingus. Buset. Itu bagaimana bang? Saya udah pulang begitu. Lemes apa tuh ya? Sampai lagi bang. Udah. Bagaimana bang? Apa-apanya? Itu zaman abang udah jatuh. Nih kira-kira nih saya sama rombongan udah boleh masuk belum? Nah, dulu bang. Saya mau nanya Pak Lurah dulu sama Bu Iya. Lurah ini. Tanya dulu dah. Kalau emang sekiranya udah boleh Iya. masuk, baru saya kasih masuk. Baik. Kalau belum ya pada pulang dah. Oh, enak banget lu belum jauh-jauh dari Pak Lurah, ini kita ngomong-ngomong udah kalah. Kira-kira ini rombongan besan udah boleh masuk apa belum? Boleh. Bawaannya dulu suruh masuk. Oh, bawaannya dulu masuk. Iya. Oh baik, Pak Lurah. Roti buayanya masuk Roti dulu buaya dah. dulu masukin katanya Pak Lurah ya.